Ja, hallo, moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm. Ups. Un wat gab's dor? 'Ne ne'e Utrüstung? För Hasen? Is egal, wullen wi nich. Oder wullen wi, ik will jetzt aver doch mal inkieken hier. So, ik hoff, de Musik is jetzt wat leiser as in de letzten Staffel. De letzten Staffel hett man ja Kopfschmerzen kregen dorbi. Munition, Pfeile, Visiere, Charakter, Rucksack, Laden. Ach so, Munition, Pistolen, Munition, Visiere, Gewehre, Visiere, Gewehre, Pfeile. Ik heff ok gor keen Geld. Wo krieg ik denn dieses Karnickeldings dor? Dat is mien Rucksack. Na, so veel is dor ja noch nich drin, ne? Wo sünd denn hier de Caller? Oder kann ik mi noch gor kene Caller? Sünd de för mi noch nich freischaltet? Dat is ja jetzt de Laden, ne? Ik weet et ok nich. Ik will jetzt eerstmal sehn, dat ik de Punkte freischaltet warrt, dormit ik in'n Multiplayer en beten beweglicher bün. So, du, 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 du. Hett dor wat geklingelt? So, wo mutt ik denn as nächstes hen? Mal de Map ankieken. Dor is noch so'n Aussichtsturm, glööv ik. Aussichtspunkt. Wir gehen jetzt heute mal hier runter, da will ich hin. Wegpunkt setzen. So. Da gehen wir jetzt, in die Richtung gehen wir jetzt. Oh, da callt doch was. Oder hat was gecallt. Egal. Los geht's. Bisschen Landschaft gucken, vielleicht schießen wir auch ja was. Könnte ja sein. Ja, allmählich fängt an, mir das Spiel zu gefallen hier. So langsam fängt's los bei mir. Also, springen. Ich hab jetzt geguckt, wo ich die Springen-Taste hab. Ich weiß es nicht. Die Hunde. Oder ein Fuchs, oder ein bellender Fuchs, wer weiß das schon. Ich fühl mich, als hier, wenn hier immer jemand neben mir herläuft. Ah ja, ich muss ja noch ein Foto von Damm hier schießen. Das kommt auch noch dazu. Aber das machen wir nur, wenn ich, jo. Wenn ich durch Zufall einen sehe. There should be a track nearby. Sind hier denn Spuren? Ich seh keine Spuren hier. Da hinten is 'ne Spoor. 35 Meter von hier, aver dor will ik ja gor nich hen. Es sei denn, E. Damhirsch, en Brunftschrei. Aha. Damhirsch bruken wi ja, ne? Immer noch. Is dat hier villicht en Damhirsch? En Damhirsch. Letzt Mal hab ik ja verzweifelt en Damhirsch gesucht un hab den nich gefunnen. Dor is miene Fährte. Klick, E. Fußspuren, Trabant. Da hinten geht's weiter. Kackpup. Sehr alt. Aha. Dat geiht schon wieder los. Sehr alt, wenn ik dat schon lese, ne? Sehr alt kann ok ja bedeuten, dat, aver dor geht's weiter ran. Damhirsch. Irgendwo is er hier. Ach, ik mutt en Foto schießen, ne? I think you need to get a bit closer for a clearer picture. I just received the picture. It's beautiful. Oh, I'm sure Gerlinde will love this. Everything you see now is part of the reserve, but the land itself is actually privately owned by the Sommer family. The current head of the family is Robert Sommer, and he's very supportive of the hunting reserve. Well, as long as it doesn't get in his way. You see, the Sommer family business has an agricultural arm, which include the grain and cornfields spread throughout half of the reserve. Unfortunately, fallow deer love corn, and they've dug into the Petershain fields recently. Sommer usually turns to Gerlinde to keep the fallows off his fields, but she's been bogged down with the book lately. If you feel like hunting some fallow deer in Petershain, Sommer will make it worth your while. So, jetzt hab ich keine Ahnung, was die Tante da gerade erzählt hat. Danke für deine Hilfe mit dem Bild. Hier kommt eine kleine Herausforderung für dich. Annehmen. Nehmen wir mal an. Erlege an den Maisfeldern von Petershain Damhirsche und verwerte sie. Annehmen. Dann gehe ich jetzt erstmal zu den Petershainer Maisfeldern, nachdem ich meine Hirsche gefunden hab. Ich muss jetzt erstmal zwei Hirsche finden. Und vor allen Dingen zwei Blutspuren muss ich erstmal finden. Da ist schon mal eine Fährte. Nicht tödlicher Treffer. Ich protestiere. Da bin ich so nicht mit einverstanden. Blutungsgrad gering. Ich habe hier auch noch auf ein anderes Reh geschossen. Da muss ich jetzt auch mal gucken, ob ich das angeschossen habe, eventuell. War kein guter Schuss, war sicher nur Eingeweide oder so. Ja, ja, hab gehört, da hat 'ne Amsel geschimpft. Also, sie sind ja nicht gerade ausgelaufen. Kann jetzt natürlich sein, dass das ein Eichhörnchen ist, was hier so ein Krachen macht. Ich hab da die nächste Fährte gefunden. Aber das klingt mir fast nicht nach einem Eichhörnchen. Irgendwie ein bisschen groß, ne? Ich hab ja noch keinen. Vorteilspunktebonus plus 1. Aha. Erfahrungspunkte plus 500. Geldbonus 1000. Nochmal 250. Blutungsgrad niedrig, immer noch. Da, wo ik hen wollte, den Punkt kaam ik ok immer näher. Annehmen. Noch 'ne Mission. Ik weet gor nich, wat ik allens annehmen sall hier. Kann man ok mehrere Missionen erledigen? E. Blutungsgrad gering. Laufend. Wer weiß, wie weit ich da wieder hinterherrennen muss. Sie scheinen ja im Rudel zu flüchten. Da liegt es. Ja, is tot. So, hallo, mein Hirsch. Ach, du bist mir schon wieder entgegengekommen, wa? Darm. Übler Darmverschluss. Erfahrungspunkte 83. Gewehrpunktebonus 25. Neue Ausrüstung, PSG 243 Winchester. Oh. Okay. Was hab ich denn geschossen? Ein Weibchen, normal. 0,36, Trophäenwert keine, 0 Prozent. Punkte 233, also. So, goot. Un ik würr mal sagen, ihr könnt euch jetzt ja fragen, wat maakt Harm als nächstes oder ok Harm, wat hest du denn wieder opfreten? Un wi sehn uns denn im nächsten Teil. Denn warrt wi mal nach Schönfeld gahn. Mal kieken, wat dor Sache is. So, ik wünsch euch wat. Bis dahin. Winke.